sahabat ditolan saudara. Wassalamualaikum katolan sahabat kalau kita ke mengaji hakikat. Ai nyawa jutuku halanya to sakabe. Oh jangan disangkodu alamai kodisangkodune. Halanya to sase orang belanga sabuinge alim ulama banyak nan kiramat. janganlah kita kabaca bodoh muka juga lapo mano nantu anak juga bapo mano namudo kota do anak bapo tiado zat jo sifat namo kajinya. Ay Allah jo Muhammad di mano koinyo. Oh di mana bana tampaknya tunyo kok balum terang di hati kita. Jalan sama kepada barimbo ndak mungkin biawa kamalawan buayo ndak mungkin tumbuh tandu di kuno ndak mungkin babadi ai kaulunyo. Ada puraso dengan maraso, ada puraso dengan maraso. Iba apa bana leni api bagaimana pulau cincin tiga hari. Ai bagara cincin karano dejai bagara tumbuhan sifat mani kau ilmu amna sawana diri tantu kalawi kitoranani. Oh jale kalurana kan dituruni tantu kalumana kan diuni kubala kulli lilais. Oh supaya nadape bijona kami Allah la dudu adiarada kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku dalam hati. Tampaknya itu di serami kiri di situ pulau Abu Jaya berdiri. Babara Muhammad tamana wabi ko kala Muhammad di paparangan tadi negari Makkah di Makkah Nabi ko mana Muhammad anggota suci anggota sama sekali masuk sarungu kamu neraka. Ai sabuannya lagi kasih dalam pandangan dimasuki nila lomba menyerahkan anak apa ibasiko. Oh biar kapaun walau ketika biar ke SMP walau ke SMA biar ke pesantren walau ke madrasah diberi biaya 8 juta. Wasawala bika maula tajwaharu diana kama jadi sajana. Tapi karajo kadua iskan itu harapan bunuh jo ayah setengah barang ayah nasi sekolah pagi sekolah petang sekolah di malam hari hidup mampa mengajar dunia akhirat dah tinggal. Ai disuruh sembahyang apa malemana disuruh puasa pahinyo lapa alasan kabunuh 100 jo ayah sana dapat keluar rumah kata kawan pai mapa pai baraja gak sabanta abaraja mati-mati 100 IPA sakironyo anak gilo malala gilo raun tio sabanta kapayo kumbu kangalau indah sekali kapatani wana ayah kalan panjang dan awate dan di bawah kaparia mari kapantani wana nampak jangan coba nak khawatir bom kasingkara katanya mutiara mama kasih dengan asmara kalau bayi tua anak basikola alamat sekolah kapata di tangan alamat di buayan murinyo aja alamat di BKI ASK kalau abuni SK nyo tangoan tangiang-ngiang ini apa nak direse apa nak dipakai apa nak digawe dan nak hanyo nak tinggal cari jauh aja lata parangau ade ana basikola ayelo lamu
la ilaha illallah la selamat la denyonya wa la barakulangka Iyalah di dalam gua, Allah di dalam haiku lima la ilaha illallah. Iyalah di dalam sur, Qadarullah dengan lagu sempurna dari kami Bapa berimu yakin la itu orangnya oleh mangko dalam datang ne adona rasa abanya dengan lebasa ala dia do barga arano langano ado acara yo desabado ini adalah sambungan Allah dari kami obat. Aduh Allah darimu Allah kasihkannya. Iyo ayo tanah ingin musuh kau ada ini lala. Oh,
lerang sumado seorang ladana tentu sama tu ona jale nane sama to na jale pulau sakiro yo kantang ladana tentu la ongo macho ona jale ongo taru mia yo ongo la nyolado ala dari kami narbaru Mila kamana di seperti nadiaso ala dekano ala pangani ala dekai panting ala panogito jangan sekali ladani bidang lada agamo oh agamo lana isilam yorna lai agamo gitu suruh jota ole anu nadi dalamnya utang lapado kita kang mengamal kan sajo ola di omani onani silam adi dunia iyo nonanko kaji di bajo hotel wahai sudaro otari jogado otaro di samo ala keputusan nyoba supaya najaga kaji najaga kaji osuran lelera lagi kajayo tadape tiga domba jikira lagi hujan di ate iyo nyo awan oleh iyo nikawan lagi to iyo juraga keputusan oh karena ia begitu pikir olehmu sabuah hati sabuah hati bila surah itu datang siapa mangana akan dino salah mangana oleh akan tuhanno pahamnya hadis bagi kulalelo itu oleh jangan lalu oh tentulah
Kolimahlah ni kalau dibaca ayat kerja menjadi sinajo tubuh nan kasahulai kulli dagino apa ure batul lao maragu malimbo Bataki badan tuang dipandanglah baru oh pada hakikat oh mai sama to kulima ilaha yaitu tubuh ayat sabita ayat itu rohani ondalah nyawa nan gila indah bakuli badak yang badak indah baure indah baure batulang semua indah labaramu badan mati tak dapat dipandang nan jomatu ini tak dapat dipandang jotalino ini suci oleh sungguh terjadi malaikat nyota kamalani godam dapaca oh bukan nyo jande asih parpun bukan oh bukan nyo mino oh bukan nyo makan yo lalu sudah tulai hai tidak jangan oh jangan supaya nanya to nasi ujokan kapado guru kaji ulangan kaji panas dalam kasano pulanyo api ko padang kasano pulanyo delai sagalo alam kulima Allahu adalah ingin itu banamu delai si ujung one ujur motala arati cahaya sama tu kurang ingat dengarkan misal salatul ibadah asamu ajaramin anak lagi sabu ajaramin anak labegam oh sarang jaramin alado kalau ditimbang ayam dari amit sarnyotara ayang sabita cara minali cinta yang bayang tunai di dalam caramin oh iyo ujo namonyo yakin adapun orang yang baca ramin oh nasi wujud muhad namun nyokoti baitulah misal ganti nasaka Onde ulang gagoro odam balasura onanya nyawa dengan kulima dia itu kulima ilallah keputusan kalau lalai masa masa ia lama ila santoso dia ngimbatiun para obatuna langkah salangkah ganjang tanana adiam buah sahambua opi tutamuka panagila suko datanglah galah nyawa malayang saruko tamuka Katamu jodohan jolada nantina dalam sarugo kampung yang enak
marilah kami sambut. Kamilah nambadu. Kurang punalah de batu kuasen tiang pun lama bilai gulo. Nala de mandanya laksana iyo de hadiyo. De karano sini lawai dulang jarang panala di tampenangko. Iyo rekan kami. Ona samo tu kaila curito. Bana singala. Adena koncola nalamu. Ini sesuai dengan mana bagi tata orang mentua-tua. Kita tak dari rantu sampai kini masih lah terasa. Sekali batamu mencari iyo rasul-rasul. Dua kali orang debatamu Mencari sana ya saudara. tiga kali debatamu. Tanya debatannya. Iyo lai tanyo rade kaganti yo dengan lai basina la jobaso. Manunan basila wada tanyo batanyo detek tabaado. Tapi nanu sayo la dosa na baik koyo salah de tarino. Denyo kami kama uji pangala mati hidado. Karano alayo di blisia kade panitia la denyo jago. Uranan lagi siko banyak de kaunan tuo-tuo. Atas sabui saja yo dahulunya sampai sekarang kini nangko di daerah yo lanyo nangko banyak ahli torikat bagarianyo. Biar de tarikat lesya tari walau tarikat naksabandino. Di siko panayo la ayuna rumisa sai kala mari bedo. Di pasayo la nyotanyo papita tayo derang tuo para soyo manjuan la pijai kami kawakila orang Cino. Para sondenan ka orang tani kami mahadukkan depi dulu. Para soka orang la de pandekai yo ai kami la de nyoago. Di rumah kana bana kapado dena tuo-tuo. Bari yo adalah maaf kami sebanyak nanti banyaknya. Iyo ai tanyo la de kaganti onde obasina la jobaso. Kaganti siala nyo pinang di dalam yon de carano. Kaganti ola de Maroko o timba kaola nyo lundo. Kami yo tetanyo ka. O tabate dusana la sudaro. Yo pengajian. Ola di bidang la agamo. Pengajian dekasau pengajian orang tua-tua. De para karola de nyawa iyo ai kami kanyo karano la de nyokito la ibanyawa kasamonyo. Ditantang deyo nyawa kami yo tekini nak batanyo. Sabalon yo nyawa na ditioka. Karena batang tubuh kita. O di mano la de nyawa da ulo iyo tarasiyo. Tapi karuah yo deyo nyawa di mano bana da ulunya. Ko adona liya la de ba alam malama ya kola kona monyo. Allah salat mangato bagaimana dalillah bunyinya. Ala jadi o ai sikiri itu kami mama sangla de nyotanyo. Ina leba panjang-panjang. Ina nyo de ba jelo jelo. Kiana dio lesangin. Ai pada je ba ajila namoto. Kami dengan tanya iola deba
bersama-sama. Oh nanyo nore lala denyo hati, oh ada mana jawab tanya. Kami bertanya sabar jangan hilang samikir dan lupa sidang mana nak sanang hatinya gadang jokete tujo mudo maalum ito sari basuh dengannya nak ada hasilan nantu bajago ama alom pinonton kalau dikira anyo nanti panyanan tuo tantu pengajian oleh bidangannya ikonan muno labih disiko banyak nabulang daripada bisiko oh nasilawai datang lanjut hijau sampai nyotibo uku jodangko nanto lai bajago nanjo itu lai jago pulo ama alum indo di pandang mato labanya nalati banyak naleno tajul lampai banyak nabedo macam silawai jo kulit mato ado basana di muka basamu tapi kalangkai oh basanganyo oneo basanganyo salam dalam itu lamue angkolimo lalalo labagalo di mukonako sami boe angkolimo li sampai lamaleledu sampai ya itu akhir salero Oni jali adalah laki-laki lawannya mencari ayo kuli elare nyomato sila wadata tamabil lanjutkan pulau lawannya meninggi kalau tu elah tinggi dari puncak kapal aku kira badan belah lagi helai badan tersoleno olah namulah hiburan olah balon tu mari maaf kami badu hiburan dengan untuk panjang gomato manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya ialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya hormati ibumu
kabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada ilmu, lebih sayanglah pada ibumu. Oh, bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada ibumu. Pada kau meminta, oh, kalau hutan tempat kau memuja, tempat kau meminta. bukan dukun tempat memohonkan doa. Tiada keramat yang ampuni dunia Selain dari doa ibumu juga. itu pengajaran lah bagi kita dan bahasamu. Allah kami dari nyobari nanti muku bahasamu. Pengajaran banan dekat kita je orang tua. Oh kana amai-amai Kami ni bariju ajo lagu iyolah padang pasir memang yo namo delamo. ada panasana di dalam hati, pasaju di dalam dadu. Muslimin muslimat jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Muslimin muslimat jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Di seluruh penjuru di desa dan di kota, Di seluruh penjuru di desa dan di kota. tapi mengapa engkau enggan mengunjunginya? Muslimin muslimat jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Banyak sekali hadis Rasulullah Yang menganjurkan kepada umatnya. banyak sekali hadis Rasulullah Yang menganjurkan kepada umatnya untuk mengunjungi rumah Allah, untuk beribadah kepadanya, untuk beribadah kepadanya. Muslimin muslimat jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Allah mencintai akan hambanya. Bagi mereka yang memakmurkan masjidnya, Allah mencintai akan hambanya. bagi mereka yang memakmurkan masjidnya, Juga termasuk golongan orang yang mendapat perlindungan, orang yang mendapat pertolongan. itu jo lagu modelamu. Alayo kamila de nyoba inani muko iyo de basamo. Padang pasir lagu kosidah yo jadi dua. Para nokito nan basila wa di rumah Allah yo malam nangko. Bila de rasul
tunyo lagami kami na baju. Oh diranta la mo panjana mo jo ba jelo jelo. Lagi kanda kan laganan lai kare kan gitu. Lai tato pala singgala orang bari namo. Lai sambu. Iyo aisa sudai ko. Nan ranca jola gunan sero. Atau jona gula siata Kudun kodin kodin dekat jadi tu. ojo bocor halus lakan jadi ju. Ejo sidinur maya Lakan jadi ju. Ojo abasin tilasi sultan nomor. Allah pinta ko puli akan babari. Ojo bumi dan sana. Allah bapaknya menjadi kembang negari nami. Oh bau pandang dan mora sakina. Kata Tuhan balakani kali. Oh mas basaru gomo la kapola de nabi. Gara-gara dari lapado kami nene. Pana arguna ya Dari momo nabi. Akan bana iyo epiku wah kami. Oh banyak jadi negeri zaman begini lala pergaulan dia lagi ada bagus ini. Atau pantun surau menalekan kami bari. Adita nolaga sana ngalapino tot ngala malam kini. Ayali kompala menana mandi kucita panala menana katonan nende. Adita talaga kini lari kana Nola de mangato dehni mo koda basamu. Sirawiya te karambi bahagi to kamanjolonya. Malakai mawi datang memanggil. Apa anu gitu kamangujuannya.